Sislevich, Reilydd, o'r bas at McManus, arbediad gwych gan Dave Jones ac am yr eilwaith. Arbediad cyntaf yn un dda, ond y ail un yn wych fel golgeidwad, maen nhw'n ymarfer nhw i ymateb yn gyflym iawn i'r ail ergyd a beth fe'n neud yn wych fyna. Gosod tair gol y tymor hwn yn barod. Mewn i drad Mike Hayes yn y cwrt Cosby, cyfle arall i Hayes, mae'n mynd i'r llawr ac yna Darren Thomas ac ergyd nerthol yn cael ei harbed gan Idzi. Darren Thomas, taran o ergyd ar ei drod dde, ac Idzi yn gwneud un dda i gael ei fraich yn y ffordd. Ydy gornol at y postyn cyntaf, cael ei ffenio'n glir. Hurley y capten, troi i ddyn yr ergyd ar arbediad. Ac yna Bowen i'r rhwyd ochr. Andy Hill yn gwylio'i dîm gynt y gastell neuad a Llanelli wrth gwrs. Arbediad gwych gan Lansdown. Sgiliau da gan McCarthy i gadw'r meddiant. Dyma Chubb yn mynd o bellter! Ac unwaith eto mae Mike Lewis yn arbed yn wirthiol. Matt Chubb, ergyd nerthol trod dde. Mike Lewis yn hedfan trwy'r awyr.